Suicide Production. I kin tamanda mahso ong kin sakanakan. A me uhdahn wehwehkihla. I kilang ukurante oh I kin pwusehse. Wiewiahkihte me komw men wai. Rahnwet I kilang uhk e kaselehlie. Pwe sere kei me lel uhdahn ke kaselel sang mahso. Ke kin alialu seli sansal medek, ke katioweiehla. I kin rong adahte wasa ke mihmi ie, ahi men lelewei rehmw. Pwe I ese Maing ko, kumwail ketin komkomoid sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak station en South, minit 13 mwohn kuloak 3. It's an R6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kitchi Boy. Kolokol pwe de koronlahr. Kiht koaros me pwihki, isi akan duwe men pahmen pwuroa weisang kiht, wenamen mehla. Kommoal, kommoal, die moalei, moaleilei sang at kana doko me iaudasangehr mehla. Koaros peren dako kol kapinga nan mwarki Kauno en wehi pokon. Solahr at koapworopwor, awiawier mehla, met nohn kapwuriamwei, mwein se ouraman. koaros, maing ko, kumwail ketin kapwkapwaiada kalahngan en Pohnpei Radio V6AH. Kuloak en ansou mwohn station ansou kiset, minit 1 mwohn kuloak 3. Ni ansou mwotomwot, tiepen ketilong ketin mwahngih audepen prokram en kapehse met me kaunopada sang palien Vidal. Kaselehlie maing ko oh iang. Ahi tungoal sakaradahn misik oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Pwehki prokram wet ah pahn pato nanleng, ahi men patohwan tiengki ahi tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren mwohnsapw ko, iso ko, patohwan wauneki likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei ko. Pil ni ansowohte men patohwan wauneki President en FSM, His Excellency David W. Panuelo, Governor en State of Pohnpei, Honorable Reed V. Oliver, oh sapwellime wahnpoaron kan. Pil men patohwan wauneki Speaker en Pohnpei State Legislature oh iangahki Senators kan koaros, oh pil ni ansowohte Speaker en FSM Congress oh iangahki Senators kan. Pil men wauneki weliepe kan nan mwomwohdiso oh tiahk oh wehin Pohnpei unsek. I pato nan prokram wet pwe I en kak wiliandi FSM Coconut National Export Strategy, de me pil kin kahdaneki COCONES, oh kapehse prokram ieu me alehdier kamanaman sang FSM President nan November 2021, me kokoudahn keieu en export strategy nan palien agriculture sector, me kahdaneki Coconut National Export Strategy, de COCONES ni mwotomwot. Sang nan kamanaman wet, pwihn de group siluh me idihdahr oh pahn iang idanwei doadoahk wet nan FSM. Eri iet group kan. Keieun pwihn me adaneki Coconut Sector Development Coalition. Irail kan me towe pwihn wet iei weliepe kan sang nan palien public oh private sectors kan sang nan ehuehu state en FSM. Ni arail pahn wia pil weliepen pali kan me arail doadoahk kin iang pidada mwekid en nih, apwalipen mwangas, oh pali teikan nan agriculture. Irail me pahn pil iang wia doadoahk pisetik en kokoudahn COCONES sang ni kaweid en semen kan sang nan United Nations International Trade Centre de ITC. Pwihn wet pahn kin report iong pwihn ieu me pil kahdaneki COCONES Advisory Board de CAB. Iei pwihn wet me wia pwihn keriau me idihda, COCONES Advisory Board. Irail kan me towe pwihn wet iei Cabinet Members sang FSM National Government, Secretary en FSM Finance, Secretary en FSM TC&I, Secretary en R&D, Secretary en Foreign Affairs, Secretary en Department of Justice. Pwihn wet me pahn kin sewese group kan oh idanwei inengen wiepen doadoahk wet, oh pil pahn kin kaweid sapwellimatail ohpis en national oh state government me pidada wiepen doadoahk wet. Kesiluhn pwihn iei COCONES Secretariat de Secretariat. Irail kan me towe pwihn wet iei semen kan sang nan Vital FSM Petroleum Corporation. Ih pwihn wet me pwukoahki oh apwahpwalih soanamwahu en doadoahk ong COCONES Advisory Board de CAB me pidada koasoanepen palien communications me pid project wet, sawas oh koasoane mihting kan nanpwungen irail consultant kan oh semen kan, overall administrative support ong mihting en COCONES koaros me pahn wiawi nan erein project wet. Eri ih group siluh me sansalehr powe me kokoudahr pweren welwelian FSM oh idanwei audepen project wet nan FSM oh pil ni ansowohte welian FSM nan tiepene laud kan nan sampah pwe kitail en kak iang sapwellimaniki kapai kan sang nan project lap wet. Sang ni dahme sansalehr, mihting lap ehu tepdahr nan wehin Kusai sang nan August lel nan September. Iap, Chuuk oh Pohnpei pahn ahpw koasoandi nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur kan koaros, erehr. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin mwahngiher prokram en kapehse me kaunopada sang Vidal, pehpehwong kupwur akan sang elen en Pohnpei V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset, minit 4 sipalalahr kuloak 3. Kitail pahn ketin pepousuwei nan sapwellimatail prokram en kamwait en Koul en Pohnpei. Pohnpei kan. Kaweid kahpwal kansensuwed, mwekid kapwuriamwei ieu me. I sohte lemehiong me kitail pahn sohla. Inou me I wia, nan ntahpio. Inou koasoi mehlel ieu. Pein kowe me kasapwungala. Iang oh kaselehlie maing ko. Mwail ketin kupwure, Luke pein Pohnpei, First Lady of Kolonia Town, eh tungoal pwihn en lien Kolonia. 2,000 people on the dance floor, jump. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6H. Kuloak en station ansou kiset, minit 11 palilaud kuloak 3. Audepen iren mehn kapehse me konehng en sansalohng kupwur akan. Rohng kapw me pidada kepinsalehd COVID-19 me alahldi sang kempen roson mwahu en wehin Pohnpei ni August 15, pahr 2022, me ketin de patohwan koasoia oh kadirekda me re ketin de patohwan alehdi mwomwen kepinsalehd COVID-19 ni August 15, pahr 2022, me 12. Me ketin de patohwan kapidolong nan imwen wini en Pohnpei ni August 15, pahr 2022, me walimen, oh uwen me kapidoi sang nan imwen wini me riemen. Sohte me kepinsalehda ni August 15, pahr 2022. Sang ni July 19, pahr 2022, leledo ni August 15, pahr 2022, me ketin de patohwan koasoia oh kadirekda me re ketin de patohwan alehdi mwomwen kepinsalehd COVID-19 patpene me 5821. Me pwoula de kepinsalehda leledo ni August 15, pahr 2022, me 18. Kaweid ong tohn wehi, kitail en keieu nantihong dehr patohng kepokon kan keriau, ketki de patohwan doken silasil en COVID-19, oh ketki de patohwan booster ma kakehralahr. Kesiluh, ansou koaros doadoahngki face mask de mehn pwarara nan kepokon kan oh wasa tohrohr teikan. Kapahieu, ketila de patohla ni dispensary kan ma kopokop, tei, asi, timpon, nan kepin warmedek, karakar, sohte inangih konot, sak de mwenge, de sohte kak nedada mehkot nan kilmedek de mengmedek. Keimwsekla, ketila de patohla imwen wini ong atail anahnepen kepinsalehd de soumwahu karuwaru kan. Komw ketin de patohwan eker nempen delepwohn 320-3109 ong kaweid teikan. Tohn wehi en ketin peipeiong V6H ni kapardahn radio kan ni kilohertz 1449, nan YouTube oh Facebook live feed, oh nan cable TV channel 22, ong rohng kapw akan me pahn kin alahldi sang kempen roson mwahu en wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, meteht audepen iren mehn kapehse me pidada kepinsalehd COVID-19, de rohng peipeiong kupwur akan sang elen en Pohnpei V6H Radio. Kuloak en station ansou kiset, minit 14 palilaud kuloak 3. Kitail pahn ketin pepous wei nan sapwellimatail program en kamweit. Production. We got your boy, Rude Boy, and Ray Stevens. I men tohn ahi kowe, pwe I en apwalih uhk, pwe I mwahukin uhk, noahrokei uhk. Ahpw ma pwe ke rong me ke kanaineire, Pakair ong wehi pokon. Pakair wet uhdahn pwehn sakarehki tohn wehi pokon en Pohnpei me pwehki doupeseng en kepin salehd COVID-19 e wia laudla nan Pohnpei rahn pwukat, oh irail toahkte oh semen kan en palien roson mwahu, arail kadehdehdahr me doupeseng en kepin salehd wet pahn kak reireiki wihk 4 lel wihk 8 sang ni rahn me tepda, a ohpis en kepina, ohpis en director en kempahn kamarain, oh weliepen COVID-19 Emergency Task Force en Pohnpei kan patohiengehr nan wie lamalam ehu ni August 2, 2022, oh kosonnedier me tepdahn sukuhl ong nan pahr en sukuhl 2022-2023 pahn kapwandala sang August 10, 2022, ong ni dahme pahn sansal pah. Keieu, irail pwihn laud kan, seniors, en public high school kan pahn tepda sukuhl ni September 5, 2022. Keriau, irail pwihn tikitik kan sang pwihn ke-11, juniors, patohdi lel pwihn kaiahn, ECE, pahn tepda ni September 13, 2022. Kapwandalahn rahn en tepdahn sukuhl me sansal powe, poahsoandahsang pohn pepehm oh madamadau me doupeseng en kepinsalehd COVID-19 uhdahn pahn anahne en tikitikla de uhdi mwohn sukuhl ah pahn pwurehng tepda. Pil sang ni madamadauohte, kapwandala wet pahn pil patohwan irail tohndoadoahk oh tohn sukuhl kan koaros me saikinte iang ketikihda patohwan pokon silasil en COVID-19, sapwellimarail arail tungoal ansou mwahu pwe irail en kak iang pokon silasil oh kaulep mwohn tepdahn sukuhl en pahr wet. Kalahngan en kupwur kan koaros. Announcement to the general public. This announcement is made to inform the general public that due to the continuing increase in the COVID-19 infections in Pohnpei, and advice from doctors and experts in the area of public health that the infection surge will last up to 4 or 8 weeks from its initial stage, a decision was made by the Governor's Office, Office of the Director of Department of Education, and the Pohnpei State COVID-19 Emergency Task Force during a August 2nd, 2022 meeting that opening date for school year 2022 and 2023 will be delayed from August 10, 2022 to the following dates. First, all seniors or 12th grade students in the public high schools will start school on September 5, 2022. Second, all lower grades starting from 11th grade down to kindergarten ECE will start school on September 13, 2022. The above stated change is based on a consensus belief and agreement that more time is needed to allow the infection surge to reach its peak and begin to slow or drop before school can start. Additionally, the delay on the starting date should provide ample time for teachers, students, and staff who have not gotten their vaccine shots to get vaccinated and ready to start school and work with everyone else on the dates specified above. Should there be a questions or concerns regarding anything in this announcement, please feel free to call telephone number 320-2104. Thank you, Director, Pohnpei State Department of Education, Stanley S. Etse. Yo, Miguel. RBY alongside. Just wanna share. What a gift. Bless. Tell him, Mig. Tell him, Mig. Boom. Kilang mas koleren ia. Oh pil rong ilang kisinieng. Oh pil ilokin nan madau. Ketipin usumaran. Oh pil tuhke kan koaros. Oh pil mehn kerep koaros. Oh pil mehn pihr koaros. Iei audepen sampah. Kilang mas koleren ia. Oh pil rong ilang kisinieng. Oh pil ilokin nan madau. Ketipin usumaran. Oh pil tuhke kan koaros. Oh pil mehn kerep koaros. Oh pil mehn pihr koaros. Iei audepen sampah. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn metehiong metikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn metehiong metikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikada lahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel ong komwi oh ngehi. Kahrehiong ahi pahn kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong metikan oh karakarahk. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikada lahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel ong komwi oh ngehi. Kahrehiong ahi pahn kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong metikan oh karakarahk. Pwehki kitail aramas me momour Kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me momour pohn sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn meteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Ien mwasalda. Anahne seri koasoapoupou. Mwekid paliwet pahn mehkihla. Sakaradahn kapehse wehi pokon. Sakarada wet wiaudahr sang Pohnpei Consumer Organization de PCO, pali ehu me kin sawaski kaweid me pid ire kesempwal akan me kin pwarada, pwe pali wet en kak sawas oh kaweidki aramas akan me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr de disability. Pwehki kitail ketin sohpeier kahpwal en kepinsalehd ehu, iei COVID-19, me aladahr pali wet, mehn sakarako koaros ahpw mehlel peneinei kan, sawas en kaweid ong irail me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr de disability. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me organization de pali wet kin iang sawasawaski iren kaweid kapatapat sang public health ong kepinsalehd me mieier nan wehin Pohnpei ansou wet. Iren kaweid oh sawas ong peneinei kan en anahn tohrohr de disability, pwein apwalih ong irail me sohte kak rong de deaf, sohte kak kilang de blind, irail me tungoalenki madamadau pwok, oh irail me kin patoh nan wheelchair. Organization wet pil kaunopadahr kisin pwuhk en kaweid ong kepinsalehd COVID-19 ni mahsen en Pohnpei, oh kisin dipwisoun sawas tikitik kei, mehn pere soumwahu de kepinsalehd wet me rasehng, mehn omwiomw de hand sanitizer, mehn kidimas de face mask, pakeden pihl, oh radio ong irail akan me dohsang wasahn kapehse me pid rongen kepinsalehd me mieier ansou wet. Ohpis wet patoh limwahn ohpis en sukuhl en Pohnpei, pelpelien Biggs Track and Field, oh kin langalang ni rahn en doadoahk kan. Komw pil kak eker de call nempehn telephone 320-1619, de email hphilip8@gmail.com ong iren anahn de kaweid kan. Kalahngan en kupwur koaros. Come on, everybody, let me see you get down on the floor. Alligator, kapuredo, chikiti, chikiti, mweredi, mweredi. Song inside of me, leluda, kinaligi. All these pretty little Saturday got me saying, rude boy, ring ding a ling, ding ding ding, ring ding a ling, ding ding ding. Pakairong wehi pokon, pakair wet audahr sang ni ohpis en comparison mwahu me tepda ni August 16, pahr 2022, sapwellimatail wasahn outpatient services de wasahn tuhwong toahkte ong soumwahu sohte lipilipil pil ehu ier ritidahng ong wehi pokon. Kuloak en ritidahn outpatient services ong wehi pokon pahn sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik, Niehd lel Nialem. Ong irail akan me mie sapwellimarail arail tungoal appointment ong toahkte, se pil men pwurehng peki mahkki me appointment kan pahn wie kolkolla mahs lao lel ehu ansou me pakair kapw pahn wiawi. Ni ansowohte se pil men katamankihong wehi pokon me emergency room wie langalang ong soumwahu de luhmwoh me karuwaru kan awa 24 nan ehu rahn, rahn isuh nan wihk ehu koaros. Ong me pahn ketido patohdo tuhwong toahkte nan outpatient services, emenemen kahlap pahn pwarek mahs tent ieu me patopato likin imwen wini pwe ren ketikihdo patohwan alehdi mahs desen COVID-19 mwohn ar pahn kak en ketilong de patohlong nan imwen wini. Ma mie kalelapak de iren keinemwe, a komw kak en eker delepwohn nempe 320-3805. Kalahngan en kupwur koaros, ni wahu, sain Winsner J. David, me wia Director, Department of Health and Social Services, Pohnpei State Government. Audepen pakair ehu sang mwaren kopwung lelean wehin Pohnpei, pakairong wehi pokon, mehn kair wet patohdahr de kodahr en kak kapehsehiong wehi pokon en wehin Pohnpei ong nan ansou soukasikpe wet me pidada soumwahu COVID-19 kan me kadirekdahr nan wehin Pohnpei, me leiongehr mwaren kopwung en wehin Pohnpei, e tapiadahr kakehlaka wiepen keneinei kan me sansal nan sampah duwen perehre kan pwe soumwahu dehde wet en dehr parpeseng. Iei me ladahr tepdahr ansou karuwaru, sapwellimen wehin Pohnpei ohpis en clerk en mwaren kopwung pahn mweidadahte kodahn kisinlikou en ipwidi, kadehdehpen irail akan me melahr, kisinlikou en kopwopwoud, oh kisinlikou kan me anahnepen kaula pahn langadahte ong wehi pokon en Pohnpei Niehd, Niesil, oh Nialem en nan wihk kan sang kuloak 8 nimenseng oh pahn ritidi kuloak 3 mwurin souwas. Kalahngan. This is to inform the general public of the state of Pohnpei that during this unprecedented time, with the discovery of multiple positive COVID-19 cases here in the state of Pohnpei, it is absolutely important that the Pohnpei State Supreme Court immediately implement the international guidelines made available in preventing the spread of this worldwide pandemic. Therefore, effective immediately, the Pohnpei State Clerk of Court shall open to the general public to issue birth certificate, death certificates, marriage certificates, and notary only on Mondays, Wednesdays, Fridays from 8 a.m. to 3 p.m. Kalahngan. Ni ei luhwen soumwahu, titi, tiwohla. Wehwe. Oh sapein ah kapw me kaselel, soangen ahi kin lel likin uhk, oh I pil men kolokolo, sohte kapw ien lokassang uhk. Pwehki ong kisin style, rasehng ehu wahn rosen, saradahn pahn ketipinen, nan ong kisin mwetuwelen. Oh samen lao peido, wehin wengihngihngihwei, dahme I kin mwahuki, wehwehn kak wehwehki. Wehwehn kak wehwehki. Wehwehn kak wehwehki. Oh sapein ah kapw me kaselel, soangen ahi kin lel likin uhk, oh I pil men kolokolo, sohte kapw ien lokassang uhk. Pwehki ong kisin style, rasehng ehu wahn rosen, saradahn pahn ketipinen, nan ong kisin mwetuwelen. Oh samen lao peido, wehin wengihngihngihwei, dahme I kin mwahuki, wehwehn kak wehwehki. Wehwehn kak wehwehki. Wehwehn kak wehwehki. It's a V6 production. Mr. Rubah and Ray Steven, alongside God. Yeah. Pakairong wehi pokon, pakairo teudahr sang ni ohpis en comparison mwahu me tepda ni August 16, pahr 2022, sapwellimatail wasahn outpatient services de wasahn tuhwong toahkte ong soumwahu sohte lipilipil pil ehu ier ritidahng ong wehi pokon. Kuloak en ritidahn outpatient services ong wehi pokon pahn sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik, Niehd lel Nialem. Ong irail akan me mie sapwellimarail de arail tungoal appointment ong toahkte, se pil men pwurehng peki mahkki me appointment kan pahn wie kolkolla mahs lao lel ehu ansou me pakair kapw pahn wiawi. Ni ansowohte se pil men katamankihong wehi pokon me emergency room wie langalang ong soumwahu de luhmwohng me karuwaru kan awa 24 nan ehu rahn, rahn isuh nan wihk ehu koaros. Ong me pahn ketido patohdo tuhwong toahkte nan outpatient services, emenemen kahlap pahn pwarek mahsdent ieu me patopato likin imwen wini pwe ren ketikihdo patohwan alehdi mahsdes en COVID-19 mwohn ar pahn kak en ketilong de patohlong nan imwen wini. Ma mie kalelapak de iren keinemwe, a komw kak en eker delepwohn nempe 320-3805. Kalahngan en kupwur koaros, ni wahu, sain Winsner J. David, me wia Director, Department of Health and Social Services, Pohnpei State Government. Here we go again. We got your boys from Winnie. We got Rude Boy, Reynard Steven, alongside Wawa and Lava Lava. Let me hit you with the P&I mashup. Here we go again. Pwehki pwehki komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en station ansou kiset minit 14 mwohn kuloak 5. kaperen ehu rehi. Oh tieri mwo limpoak pwe kowe me I ese, me kak en doaroiehla. Oh pwaredo poadohkedi oh rohs me adaneki pahn soukohn ahi sousou. Mie solahr oh en mihmi. Kempahn kolokol onopek oh meleilei de Department en Public Safety wiahda pakair wet pwehn kak en sakarehki tohn wehi me pali wet pahn doula apwalih oh kakehlaka kosonned akan me pahn sansal nan pakair wet tepda Nialem, Sulai 29, pahr 2022 oh patohla. Keieu, mehn perere de face mask. Mehmen me kadirekda sohte wehwehki koasoandi wet, wasa sohte lipilipil ahpw mehlel wasa kan me mie kapakon me rasehng imwen netinet kan, imwen kaudok, nan kamadipw kan, mehla de kepinselehda kan. Irail polis kan pahn patohwanohng aramas meno de pwihn wo citation de kisinlikou en pehkiek. Kalokepen koasoandi wet pahn kak en laudkihla oh lel tala 1. Keriau, kosonned en kendipin pwuh 66 Pohnpei Code 5102. E uhwong sapwellimatail kosonned konot de sakpwuh oh kendip, ahpw sohte apwaliong kendip nan dewe me duwehte tehnpwoatel, mehlel wasa kan me mweimweiong tohn wehi en pwarek pohn elen wehi oh wasa kan me mie kapokon. Komw sohte pahn uhwongada de kauwehla kosonned wet ma mie mehn kendipw kaunopada me duwehte tehnpwoatel, ihte ma sohte me komw kaunopada. Irail polis kan pahn patohwanohng aramas meno de pwihn oh citation de kisinlikou en pehkiek. Kalokepen kosonned wet pahn kak en laudla oh lel tala 200 de selidi nan imweteng sohte reireisang rahn 60, de pil kak en kapataira pwain oh selidi nan imweteng. Paliwet mehlel men iang kangoange tohn wehi ren kupwur kalahngan oh ansou koaros idawehn koasoandi en toahkte kan oh doadoahngki face mask de mehn perehre ansou koaros, oh pil ni ansowohte peki ni karakarahk wiepen apwalih mehn kendipen pwuh kan en mie ansou koaros. Kalahngan, sain, Patrick Carl, me wia Director, Kempahn Onepek oh Meleilei nan wehin Pohnpei. Here's another one for you. We got Geechee Boy, Lava Lava, Wawa, Ray, and Rude Boy. Yeah. Iei tohndohla, irei rongedi weio, nan ni koloni re, wie wie Paris. Oh, nan ni koloni re, wie wie Paris. Mehn sehmahni kan re perenki daro ari kalowe diero tohndohla. Oh, ari kalowe diero tohndohla. Kanikin tomwara, seisei kiseli oh anisou, kawan ari lodier, oh anisou, kawan ari lodier. Sounpadao risapeng, kumwail ma kongkito pweseni kapwaiada oh sapmehla. Oh, pweseni kapwaiada oh sapmehla. Lapen rere nari sapeng, kapwaiada me ke anahne, oh pwe iei kapwaiada ni wehlo me kitail wia. Oh, pwe iei kapwaiada ni wehlo me kitail wia. Komwolei sapwe, salidi kalokalo, ih me duwehte ahn Sises kalohpwuwala. Oh, me duwehte ahn Sises kalohpwuwala. In 1910, two brothers, Sounpadao and Lapanrin from Sokehs, led the locals and rebelled against the German soldiers, in which the soldiers put an end to them on Pohndohla. Kaselehlie. Kaselehlie. Pakairong wehi pokon, pakairo teudahr sang ni ohpis en comparison mwahu me tepda ni August 16, pahr 2022, sapwellimatail wasahn outpatient services de wasahn tuhwong toahkte ong soumwahu sohte lipilipil pil ehu ier ritidahng ong wehi pokon. Kuloak en ritidahn outpatient services ong wehi pokon pahn sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik, Niehd lel Nialem. Ong irail akan me mie sapwellimarail de arail tungoal appointment ong toahkte, sapwellimen pwurehng peki mahkki me appointment kan pahn wie kolkolla mahs lao lel ehu ansou me pakair kapw pahn wiawi. Ni ansowohte sapwellimen katamankihong wehi pokon me emergency room wie langalang ong soumwahu de luhmwoh me karuwaru kan awa 24 nan ehu rahn, rahn isuh nan wihk ehu koaros. ong me pahn ketido patohdo tuhwong toahkte nan outpatient services, emenemen kahlap pahn pwarek mahsdent ieu me patopato likin imwen wini pwe ren ketikihda patohwan alehdi mahsdes en COVID-19 mwohn ar pahn kak en ketilong de patohlong nan imwen wini. Ma mie kalelapak de iren keinemwe, a komw kak en eker delepwohn nempe 320-3805. Kalahngan en kupwur koaros, ni wahu, sain Winsner J. David, me wia Director, Department of Health and Social Services, Pohnpei State Government. Yeah, it's a V6 production. We got Ray, Rude Boy, Wawa, and Lava Lava. G Wala. It's a V6 production. You already know who we are. Sakaradahn kapehse wehi pokon. Sakarada wet wiaudahr sang Pohnpei Consumer Organization de PCO, pali ehu me kin sawaski kaweid me pid ire kesempwal akan me kin pwarada, pwe pali wet en kak sawas oh kaweidki aramas akan me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr de disability. Pwehki kitail ketin sohpeier kahpwal en kepinsalehd ehu, iei COVID-19, me aladahr pali wet, mehn sakarako koaros ahpw mehlel peneinei kan, sawas en kaweid ong irail me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr de disability. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me organization de pali wet kin iang sawasawaski iren kaweid kapatapat sang public health ong kepinsalehd me mieier nan wehin Pohnpei ansou wet. Iren kaweid oh sawas ong peneinei kan en anahn tohrohr de disability, pwe en apwalih ong irail me sohte kak rong de deaf, sohte kak kilang de blind, irail me tungoalenki madamadau pwok, oh irail me kin patoh nan wheelchair. Organization wet pil kaunopada kisin pwuhk en kaweid ong kepinsalehd COVID-19 ni mahsen en Pohnpei, oh kisin dipwisoun sawas tikitik kei, mehn pere soumwahu de kepinsalehd wet me rasehng, mehn omwiomw de hand sanitizer, mehn kidimas de face mask, pakeden pihl, oh radio ong irail akan me dohsang wasahn kapehse me pid rongen kepinsalehd me mieier ansou wet. Ohpis wet patoh limwahn ohpis en sukuhl en Pohnpei, pelipelien Biggs Track and Field, oh kin langalang ni rahn en doadoahk kan. Komw pil kak eker de call nempehn telephone 320-1619, de email hphilip8@gmail.com ong iren anahn de kaweid kan. Kalahngan en kupwur koaros. Ladies and gentlemen, it's another V6 production. We got Rude Boy, Ray, Wawa, Lava Lava, and PG Boy. Here's another original song for you. The Department of Public Safety wishes to inform the general public that the following requirements and state laws will be enforced starting this Friday, July 29, 2022. One, face mask. Any found not complying with this requirement or not wearing a face mask in public, such as stores, sakau bars, taxi, place of worship, or in gatherings such as feasting or funeral, will be issued a citation. The penalty for violating this requirement can expect a fine up to $1,000. Two, betel nut spitting law 5-102, prohibition on chewing and spitting. Chewing betel nut or spitting betel nut is prohibited within the following: a public place as defined by 66 PC 5-101 parenthesis 2, a public roadway as defined by 71 PC 1-101 parenthesis 28, and spitting of betel nut juice is prohibited at any other location in the state unless the user is spitting directly into container readily capable of being closed and covered as defined by 66 PC 5-101 parenthesis 5, and the container is closed and sealed immediately after spitting. Betel nut spitting law 5-105 of this chapter commits an offense against the state, and upon conviction thereof shall be subject to a fine of not more than $200 or imprisonment for not more than 60 days, or both such fine and imprisonment. Thank you. Signed, Patrick Carl, Director, Department of Public Safety. Ketikihong audepe koaros. Mehlel komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong. Pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong mehteikan oh karakarahk. Sang koaros kupwuren Kauno. Ih me kadikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros. Mehlel komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong. Pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong Pakair ong wehi pokon. Pakair wet uhdahn pwehn sakarehki tohn wehi pokon en Pohnpei me pwehki doupeseng en kepin salehd COVID-19 e wilaudla nan Pohnpei rahn pwukat, oh irail toahkte oh semen kan en palien roson mwahu, arail kadehdehdahr me doupeseng en kepin salehd wet pahn kak reireiki wihk 4 lel wihk 8, sang ni rahn me tepda, a ohpis en kepina, ohpis en director en kempahn kamarain, oh weliepen COVID-19 Emergency Task Force en Pohnpei kan patohiengehr nan wie lamalam ehu ni August 2, 2022, oh kosonnedier me tepdahn sukuhl ong nan pahr en sukuhl 2022, 2023, pahn kapwandala sang August 10, 2022, ong ni dahme pahn sansal pah. Keieu, irail pwihn laud kan, seniors, en public high school kan pahn tepda sukuhl ni September 5, 2022. Keriau, irail pwihn tikitik kan sang pwihn ke-11, juniors, patohdi lel pwihn kaiahn, ECE, pahn tepda ni September 13, 2022. Kapwandalahn rahn en tepdahn sukuhl me sansalehr powe, poahsoandahsang pohn pepehm oh madamadau me doupeseng en kepin salehd COVID-19 uhdahn pahn anahne en tikitikla de uhdi mwohn sukuhl ah pahn pwurehng tepda. Pil sang ni madamadawohte, kapwandala wet pahn pil patohwanehng irail tohndoadoahk oh tohn sukuhl kan koaros me saikinte iang ketikihda patohwan pokon silasil en COVID-19, sapwellimarailda arail tungoal ansou mwahu pwe irail en kak iang pokon silasil oh kaulop mwohn tepdahn sukuhl en pahr wet. Kalahngan en kupwur kan koaros. Announcement to the general public. This announcement is made to inform the general public that due to the continuing increase in the COVID-19 infections in Pohnpei, and advice from doctors and experts in the area of public health that the infection surge will last up to 4 or 8 weeks from its initial stage, a decision was made by the Governor's Office, Office of the Director of Department of Education, and the Pohnpei State COVID-19 Emergency Task Force during a August 2nd, 2022 meeting that opening date for school year 2022 and 2023 will be delayed from August 10, 2022 to the following dates. First, all seniors or 12th grade students in the public high schools will start school on September 5, 2022. Second, all lower grades starting from 11th grade down to kindergarten ECE will start school on September 13, 2022. The above stated change is based on a consensus belief and agreement that more time is needed to allow the infection surge to reach its peak and begin to slow or drop before school can start. Additionally, the delay on the starting date should provide ample time for teachers, students, and staff who have not gotten their vaccine shots to get vaccinated and ready to start school and work with everyone else on the dates specified above. Should there be a questions or concerns regarding anything in this announcement, please feel free to call telephone number 320-2104. Thank you, Director, Pohnpei State Department of Education, Stanley S. Etse. ahi men pwurewi. Kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en station en South State, minit 5 sipalalahr kuloak 6. Tepin kommoaldi sang nan sapwellimatail program en komwei, ketin ketin mwahngih audepen program en kapehse ehu me kaunopada sang Paikan. Kaselehlie maing ko oh iang. Ahi tungoal sakaradahn misik oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Pwehki program wet ah pahn patoh nanleng, ahi men patohwan tiengki ahi tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren mwohnsapw ko, iso ko, patohwan wauneki likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei ko. Pil ni ansowohte men patohwan wauneki President en FSM, His Excellency David W. Panuelo, Governor en State of Pohnpei, Honorable Reed V. Oliver, oh sapwellime wahnpoaron kan. Pil men patohwan wauneki Speaker en Pohnpei State Legislature oh iangahki Senators kan koaros, oh pil ni ansowohte Speaker en FSM Congress oh iangahki Senators kan. Pil men wauneki weliepe kan nan mwomwohdiso oh tiahk oh wehin Pohnpei unsek. I patoh nan program wet pwe I en kak wiliandi FSM Coconut National Export Strategy, de me pil kin kahdaneki COCONES, oh kapehse program ieu me alehdier kamanaman sang FSM President nan November 2021, me kokoudahn keieu en export strategy nan palien agriculture sector, me kahdaneki Coconut National Export Strategy, de COCONES ni mwotomwot. Sang nan kamanaman wet, pwihn de group siluh me idihdahr oh pahn iang idanwei doadoahk wet nan FSM. Eri iet group kan. Keieun pwihn me adaneki Coconut Sector Development Coalition. Irail kan me towe pwihn wet iei weliepe kan sang nan palien public oh private sectors kan sang nan ehuehu state en FSM. Ni arail pahn wia pil weliepen pali kan me arail doadoahk kin iang pidada mwekid en nih, apwalipen mwangas, oh pali teikan nan agriculture. Irail me pahn pil iang wia doadoahk pisetik en kokoudahn COCONES sang ni kaweid en semen kan sang nan United Nations International Trade Center de ITC. Pwihn wet pahn kin report iong pwihn ieu me pil kahdaneki COCONES Advisory Board de CAB. Iei pwihn wet me wia pwihn keriau me idihda, COCONES Advisory Board. Irail kan me towe pwihn wet iei Cabinet Members sang FSM National Government, Secretary en FSM Finance, Secretary en FSM TC&I, Secretary en R&D, Secretary en Foreign Affairs, Secretary en Department of Justice. Pwihn wet me pahn kin sewese group kan oh idanwei inengen wiepen doadoahk wet, oh pil pahn kin kaweid sapwellimatail ohpis en national oh state government me pidada wiepen doadoahk wet. Kesiluhn pwihn iei COCONES Secretariat de Secretariat. Irail kan me towe pwihn wet iei semen kan sang nan Vital FSM Petroleum Corporation. Ih pwihn wet me pwukoahki oh apwahpwalih soanamwahu en doadoahk ong COCONES Advisory Board de CAB me pidada koasoanepen palien communications me pid project wet, sawas oh koasoane mihting kan nanpwungen irail consultant kan oh semen kan, overall administrative support ong mihting en COCONES koaros me pahn wiawi nan erein project wet. Eri ih group siluh me sansalehr powe me kokoudahr pwe ren welwelian FSM oh idanwei audepen project wet nan FSM oh pil ni ansowohte welian FSM nan tiepene laud kan nan sampah pwe kitail en kak iang sapwellimaniki kapai kan sang nan project lap wet. Sang ni dahme sansalehr, mihting lap ehu tepdahr nan wehin Kusai sang nan August lel nan September. Iap, Chuuk oh Pohnpei pahn ahpw koasoandi nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur kan koaros, erehr. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en station en South, minit 33 sikalalahr kuloak 6. Tepin kommoaldi sang nan sapwellimatail program en komweit, patohwan ketin mwahngih audepen sapwellimatail program en komweit koasoandi me kin kaunopada sang US Embassy nan Kolonia, iei program en American Ways. Kaselehlie, Lenwo, Rananim, Mogatihn, and hello. Thank you for tuning in. I'm Public Affairs Officer Andrew Posner, your host for American Waves, a weekly radio show sponsored by the U.S. Embassy in Kolonia, Pohnpei, Federated States of Micronesia, or the FSM for short. This show highlights American music and shares ongoing news about the United States government and the U.S. Embassy and the FSM. Hello, everyone. This week we'll be sharing a couple of hits to commemorate International Youth Day, which is observed annually on August 12th. This year's theme, Intergenerational Solidarity, Creating a World for All Ages, is a reminder that action is needed across all generations. Let's kick off the show with our first song. The first song is Ain't No Mountain High Enough by Marvin Gaye. Let's hear Ain't No Mountain High Enough by Marvin Gaye. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby. Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Remember the day I set you free? I told you you could always count on me, darling. From that day on, I made a vow. I'll be there when you want me, some way, somehow. Oh, baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Oh, no, darling. No wind, no rain, or winter's cold can stop me, baby. No, no, baby. 'Cause you are my If you're ever in trouble, I'll be there on the double. Just send for me, oh, baby. My love is alive, deep down in my heart, although we are miles apart. If you ever need a helping hand, I'll be there on the double, just as fast as I can. And don't you know that there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, babe. Don't you know that there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough, ain't no mountain high enough. I think as far back as I can remember hearing music and hearing people sing and perform, I just knew that it's what I wanted to do, so I started singing in church. Welcome back to American Waves. This week we are featuring some inspiring songs to commemorate International Youth Day. Our next song is Brave by Sarah Bareilles. Let's hear Brave by Sarah Bareilles. You can be amazing, you can turn a phrase into a weapon or a drug. You can be the outcast or be the backlash of somebody's lack of love. Or you can start speaking up. Nothing's gonna hurt you the way the words do when they settle neath your skin. Kept on the inside and no sunlight, sometimes a shadow wins. But I wonder what would happen if you say what you wanna say and let the words fall out. Honestly, I wanna see you be brave. What you wanna say and let the words fall out. Honestly, I wanna see you be brave. I just wanna see you. I just wanna see you. I just wanna see you. I wanna see you be brave. I just wanna see you. I just wanna see you. Just wanna see you. I wanna see you be brave. Everybody's been there, everybody's been stared down by the enemy. Falling for the fear and don't you disappear and bow down to the mighty. Don't run, just stop holding your tongue. Maybe there's a way out of the cage where you live. Maybe one of these days you can let the light in. Show me how big your brave is. Say what you wanna say and let the words fall out. Honestly, I wanna see you be brave. What you wanna say and let the words fall out. Honestly, I wanna see you be brave. And since your history of silence won't do you any good, did you think it would? Let your words be anything but empty. Why don't you tell them the truth? Say what you wanna say and let the words fall out. Honestly, I wanna see you be brave. What you wanna say and let the words fall out. Honestly, I wanna see you be brave. I just wanna see you. I just wanna see you. I just wanna see you. I wanna see you be brave. I just wanna see you. I just wanna see you. I just wanna see you. See you be brave. Just wanna see you. Just wanna see you. I just wanna see you. I just wanna see you. I just wanna see you. Welcome back to American Waves. Before we play more hits, I'd like to take a moment to highlight some activities the U.S. Embassy team has been working on in the FSM. COFA negotiations continued between the United States and the FSM, with a new round of meetings that began last Friday and continued Saturday in Washington, D.C. We say a warm goodbye and give our heartfelt thanks to the U.S. Health and Human Services and U.S. Centers for Disease Control experts who arrived here last month to support the FSM national government and Pohnpei and Kosrae state governments to mitigate the effects of COVID-19 community spread. The team supported the establishment of test and treat centers that provided services to thousands of the FSM citizens and advised on the usage of U.S. provided medicines. The U.S. government continues to provide vaccines and therapeutic medicines that reduce COVID severity and reduce hospitalization. We encourage everyone to follow the health guidelines issued by the national and state governments about COVID-19. The FDA approved both the Pfizer and Moderna COVID-19 vaccines for emergency use for children from 4 down to 6 months of age. Now is the time to stay certain on vaccinations, COVID-19 vaccinations for you and your family. Finally, thanks to our radio host, V6AH Radio Ponape, and we appreciate our listeners from Yap Radio Station KUTE 89.9 FM and Kosrae Radio Station V6AJ 89.7. If you can't catch the show live, go to soundcloud.com and type U.S. Embassy Kolonia in the search bar. Our programs will then be available to you anytime. Welcome back to American Waves. Here are our three final songs: Rise Up by Andra Day, Whatever It Takes by Imagine Dragons, and Unstoppable by Sia. You're broken down and tired of living life on the merry-go-round, and you can't find a fighter, but I see it in you, so we gon' walk it out. Move mountains, we gon' walk it out and move mountains. And I rise up, I rise like the day. I rise up, I rise unafraid. I rise up, and I do it 1,000 times again. And I rise up, I like the waves. I rise up, in spite of the ache. I rise up, and I do it 1,000 times again. You, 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 you. When the silence isn't quiet, and it feels like it's getting hard to breathe, and I know you feel like dying, but I promise we'll take the world to its feet. Move mountains, bring it to its feet. Move mountains. And I rise up, I rise like the day. I rise up, I rise unafraid. I rise up, and I do it 1,000 times again. You, you, All we need is hope. And for that we have each other. And for that we have each other. And we will rise, we will rise, we will rise. Oh, we'll rise. I'll rise up, rise like the day. I'll rise up in spite of the ache. I will rise 1,000 times again. And we'll rise up, I like the waves. We'll rise up in spite of the ache. We'll rise up, and we'll do it 1,000 times again. You, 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 Falling too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run. I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do whatever it takes. 'Cause I love how it feels when I break the chains. Whatever it takes. Yeah, take me to the top. I'm ready for whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do what it takes. Always had a fear of being typical. Looking at my body feeling miserable. Always hanging on to the visual. I wanna be invisible. Looking at my years like I'm out of dumb. Everybody needs to be a part of 'em. Never be enough from the prodigal son. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do whatever it takes. 'Cause I love how it feels when I break the chains. Whatever it takes. Yeah, take me to the top. I'm ready for whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do what it takes. Hypocritical, egotistical, don't wanna be the parenthetical, hypothetical, working onto something that I'm proud of, out of the box, an epoxy to the world and the vision we've lost. I'm an apostrophe, I'm just a symbol to remind you that there's more to see. I'm just a product of the system of catastrophe, and yet a masterpiece, and yet I'm half diseased, and when I am deceased, at least I go down to the grave and die happily, and leave the body of my soul to be a part of me. I do what it takes. Whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do whatever it takes. 'Cause I love how it feels when I break the chains. Whatever it takes. Yeah, take me to the top. I'm ready for whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do what it takes. All smiles, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah. I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah, yeah. I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Break down, only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding out, hiding out deep down. Yeah, yeah. I know I've heard that to let your feelings show is the only way to make friends. Thank you all for tuning into American Waves with me, Public Affairs Officer Andrew Posner. Next week is our last show. Thank you again. It's been a pleasure being your host. Maing ko, me ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en station ansou kiset, minit 12 mwohn kuloak 8. Audepen pakair kan me konehng en sansalong kupwur akan. Pakair ong wehi pokon. Pakair wet wiaudahr sang ni ohpis en Comparison Mwahu me tepdahr rahnwet Niare, August 16, pahr 2022. Sapwellimatail wasahn outpatient services de wasahn tuhwong toahkte ong soumwahu, sohte lipilipil, pil ehu ritdahr ong wehi pokon. Kuloak en ritdahn outpatient services ong wehi pokon pahn sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 nin soutik sang Niehd lel Nialem. Ong irail akan me mie sapwellimarail de arail tungoal appointment ong toahkte kan, se pil men pwurehng peki mahkki me appointment kan pahn wie kolkolla mahs lao lel ehu ansou me pakair kapw pahn wiawi. Ni ansowohte se pil men katamankiong wehi pokon me emergency room wie langalang ong soumwahu de luhmwuhmw me karuwaru kan awa 24 nan ehu rahn, rahn isuh nan wihk kan koaros. Ong me pid ketido de patohdo tuhwong toahkte nan outpatient services, emenemen kahlap pahn pwarek mahs tent ieu me patopato likin imwen wini pwe ren ketki de patohwan alehdi mahs test en COVID-19 mwohn ar pahn kak ketilong de patohlong nan imwen wini. Ma mie kalelapak de iren keinemwe, komw kak eneker nempehn telephone 320-3805. Kalahngan en kupwur koaros. Pil ehu audepen pakair de iren mehn kapehse met me pidada kepinsalehd COVID-19. Rohng kapw me pidada kepinsalehd COVID-19 me alahldi sang Comparison Mwahu en wehin Pohnpei ni August 15, pahr 2022, me ketin de patohwan koasoia oh kadirekda me re ketin de patohwan alehdi mwesen kepinsalehd COVID-19 ni August 15, pahr 2022, me ehk riemen. Me ketin de patohwan kapidolong nan imwen wini en Pohnpei ni August 15, pahr 2022, me welemen, oh uwen me kapidoisang nan imwen wini me riemen. Sohte me kepinsalehda ni August 15, pahr 2022. Sang ni July 19, pahr 2022, leledo ni August 15, pahr 2022, me ketin de patohwan koasoia oh kadirekda me re ketin de patohwan alehdi mwesen kepinsalehd COVID-19, patpene me 5,621. Me pwoula de kepinsalehda leledo ni August 15, me ehk welemen. Kaweid ong tohn wehi, kitail en keieu nantihong dehr patohng kepokon kan. Keriau, ketki de patohwan doken silasil en COVID-19 oh ketki de patohwan booster ma kakehr ala. Kesiluh, ansou koaros doadoahngki face mask de mehn perehre nan kepokon kan oh wasa tohrohr teikan. Kapahieu, ketila de patohla ni dispensary kan me kopokop, tai, asi, tumpen, nan kepin warmadak, karakar, sohte inangih konot, sak de mwenge, de sohte kak engihr soahng ehu, de sohte kak nenada mehkot nan kelimadak de mengmadak. Keimwseklahn, ketila de patohla imwen wini ong atail anahnepen kepinsalehd de soumwahu karuwaru kan. Komw ketin de patohwan eker nempehn telephone 320-3109 ong kaweid teikan. Tohn wehi en ketin peipeiong V6AH ni kapirdahn radio kan ni kilohertz 1449, nan YouTube oh Facebook live feed, oh nan cable TV channel 22 ong rohng kapw akan me pahn kin alahldi sang Comparison Mwahu en wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, met audepen pakair de iren mehn kapehse kan me konehng en sansalong kupwur akan, peipeiong kupwur akan sang Elin en Pohnpei V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset minit 8 mwohn kuloak 8. Please God, pil menlau ko, wesen wiahda noumw reservation. Pwe ma sohte, pil menlau ko, pwe ma se pahn peipei. Please God, oh menlau ko, oh sen wiahda noumw reservation. Pwe ma sohte, pil menlau ko, pwe wai me rawi apio. Please God, oh menlau ko, wesen wiahda noumw reservation. Pwe ma sohte, pil menlau ko, pwe wai et pahn lel pweira. Pohnpei, nan pihtehn mwohngoi pet. kan, pweila onopek sansal akan. I men ese ma ke duwehie, kemehio raman rahno. Nan ei pepehtohkin meirki ei medeweio. Menlau duwehie me ke pil alikidi, Iang wehi pokon. Kumwail ket nan kamweit en sakau en Pohnpei sapahrek wet sang ACES 4. Sure. Iei mwo, iei mwo, iei mwo. Iang pwukin alialu sohte wasa I kak sopie pwe da ieu mwo. Ngehi me sopwopwo, sohte wasa I kak sopie rehn. Sohte lipilipil tohn pei sarawi wet, kahpwal. Kalahngan en kupwuren koaros, eri mwo, iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en kupwuren Wasa Lapalap ko, soh ko. Re ketin kupwure pwe I en pil kak popousehwei sapwellimahr atail tungoal program en pwongpwong wet. Ngehi Benjamin George, PGN Sakasakarop Pohnpei, me pil patohwan tungoal en kidahr ansou mwahu kiset pwehn uhd pahkihda kupwur akan kiaudupen sapwellimahr atail tungoal program en pwongpwong wet lel menseng rahnwet. Eri en duwen anahnepen kumwail ketin kupwure pwe I en pil kakete saksakar pahn menen ngehnin sakaren kesempwal, keipweni misik me tiengehr oh lapwehpwedahr pali ni menseng rahnwet, patohdohr oh pil pahn lellahng ni menseng rahnwet. Wasa kan me pahn kin sohte itar sapairair, pwek, tipwu, de pil omikdo, nan ei tungoal pwukoahn pahda kupwur kan, re ketin kupwur kalahngan oh kupwurehla pwe ngehi me sokoiok oh ei tungoal patohwan pahn kin sohte itar pwuraki me I pwapwa. Minit 17 pelelohr kuloak 10. Kitail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail program en komweit ni ngilen kisehn koul kaselel kan en Pohnpei. Na iet ih, iet ih. Koul mwarelepe kin koasoia, kompoakepahi ko me koarokoarotong mohngiong samwsamwehr. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin peipeiong sapwellimamwail radio kan, ketin iang kapkapaidoki sapwellimar V6AH radio len Pohnpei me kin kadkadar eh tungoal ngehl kalelaid kompoake sang dolenier kousapw doaropwe wehin net Pohnpei State FSM ni kilohertz 1449, en kapardahn sapwellimamwail AM radio kan. Oh pil mehn kapehse teikan, live feed nan YouTube, Facebook page, cable TV channel 22. Maing ko, pwehn pil pepehse wehwehki nan sapwellimatail program en kamweit en pwongpwong wet, a kohl pwoatet, oaralap me ketihtihki, meid kaperen me atail limpoak pahn pil wonowono wehi temwewe. Eri I men pohnsehki kompoakepahtail, kompoakepahi Semenson Abel, kohl pwoatet. Meid kaperen me atail limpoak pahn wonwonlahte mwowe, samwsamwehr. En pil pohnsehki koaros me ketin peipeiong sapwellimamwail radio kan, ketin iang kapkapaidoki V6AH radio len Pohnpei. Sakaradahn kapehse wehi pokon. Sakarada wet wiaudahr sang Pohnpei Consumer Organization de PCO, pali ehu me kin sawaski kaweid me pid ire kesempwal akan me kin pwarada, pwe pali wet en kak sawas oh kaweidki aramas akan me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr de disability. Pwehki kitail ketin sohpeier kahpwal en kepinsalehd ehu, iei COVID-19, me aladahr pali wet, men sakarako koaros ahpw mehlel peneinei kan sawas en kaweid ong irail me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr de disability. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me organization de pali wet kin iang sawasawaski iren kaweid kapatapat sang public health ong kepinsalehd me mieier nan wehin Pohnpei ansou wet. Iren kaweid oh sawas ong peneinei kan en anahn tohrohr de disability, pwe en apwalih ong irail me sohte kak rong de deaf, sohte kak kilang de blind, irail me tungoalenki madamadau pwok, oh irail me kin patoh nan wheelchair. Organization wet pil kaunopadahr kisin pwuhk en kaweid ong kepinsalehd COVID-19 ni mahsen en Pohnpei, oh kisin dipwisoun sawas tikitik kei, mehn pere soumwahu de kepinsalehd wet me rasehng, mehn omwiomw de hand sanitizer, mehn kidimas de face mask, pakeden pihl, oh radio ong irail akan me dohsang wasahn kapehse me pid rongen kepinsalehd me mieier ansou wet. Ohpis wet patoh limwahn ohpis en sukuhl en Pohnpei, pelpelien Biggs Track and Field, oh kin langalang ni rahn en doadoahk kan. Komw pil kak eker de call nempehn telephone 320-1619, de email hphilip8@gmail.com ong iren anahn de kaweid kan. Kalahngan en kupwur koaros. sampah wet, pwe ken wia nohno, nei seri mehlel. Ke ken sohkilang isap pwe ke wia mehn karasepe mwahu. Ong iren ngehn me pahn idawehn omw wia mwahu. Congratulations ong uhk, ei mwohn limpoak, ei mwohn limpoak, ei mwohn limpoak. Ke dehr kaudok, pwe ke ahneki limpoak mehlel me ke pilipilkihda, ken ipwikihong sampah wet, pwe ken wia nohno, nei seri mehlel, pwe ken wia nohno, nei seri mehlel. Kaping kalahngan ong kupwuren koaros me ketin peipeiong sapwellimamwail radio kan, oh ketin iang kapkapaidi sapwellimar V6H radio elen Pohnpei nan AM radio, live feed, Facebook page de pil cable TV channel 22 oh YouTube. Maing ko, minit 21 sipelelahr kuloak 11 nan sapwellimar V6H radio station, kitail ketin kamweitkihla ngilen keseng koul kaselel me iei special dedication en nohno nan imwilap mwahu. Eri ahpw en pil popohswedi nan sapwellimatail program en kamweit, pil apwoat koul pil sangete mwahnakapw Clement Oliver. A koul pwoatet I men pohnese kompoakepahtail, kompoakepahi Marcelino Oliver. I men patohwan koapworopworki me keradahngehr nan sounpihro oh pahn pihrwei nan wehwe, iet koul oh samwsamwehr. Pwurodo riei, kompoakepahi. Mwomwen. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiada doke sapwellimar V6AH Radio Lingan Pohnpei. Maing ko, minit 34 sipelehlahr kuloak 11 nan sapwellimar V6AH radio station. Eri ia mwohn atail pahn ketin pepous wei nan sapwellimar atail tungoal program en pwongpwong wet, konehng kitail en pil ketin pwurehng karongepene, mwahngihpene rong kapw me pidada kepin salehd COVID-19 me alahldi sang kepahn roson mwahu en wehin Pohnpei ni August 15, pahr 2022, me ketin de patohwan kesou oh kediarkihdahr me re ketin de patohwan alehdi mwomwen kepin salehd COVID-19 ni August 15, pahr 2022, me ehk riemen, oh me ketin de patohwan kapidolong nan imwen wini en wehin Pohnpei me ehk limen, me welimen me kapidoi Kupwurmak, I pahn pil patohwan kapwurehiong me ketin de patohwan kesou oh kediarkihda me re ketin de patohwan alehdi mwomwen kepin salehd COVID-19 ni August 15, pahr 2022, me ehk riemen, me ketin de patohwan kapidolong nan imwen wini en Pohnpei ni August 15, pahr 2022, me welimen, oh me kapidoisang nan imwen wini en wehin Pohnpei me riemen, oh sohte me kepin salehdala ni August 15, pahr 2022. Oh sang ni August, kupwurmak, sang ni July 19 leledohr August 15, pahr 2022, me ketin de patohwan kesou kediarkihdahr me re ketin de patohwan alehdi mwomwen kepin salehd COVID-19. Patpenehr me 5,620. 5,620. Me pwoula leledohr ni August 15, me ehk welimen. Oh iet kaweid ong kitail tohn wehi, kitail en kin ketin nantihong dehr patehng kapokon kan, ketiki de patohwan doken silasil en COVID-19, oh ketiki de patohwan booster me kak alahl. Ansou koaros doadoahngki face mask de mehn perehre kan nan kapokon kan oh wasa tohrohr teikan. Ketila de patohla ni dispensary kan ma kopokop, toai, asi, trumpon, nan kepinwar medek, karakar, sohte inangih konot sak de mwenge, de sohte kak nedada mehkot nan kil medek oh mang medek. Kitail en ketilahte ni imwen wini en wehin Pohnpei ongete anahnepen kepin salehd de soumwahu karuwaru kan. Komw ketin de patohwan eker nempehn telephone 320-3109 ong kaweid teikan. Oh kitail ketin kupwur kalahngan peipeidong V6AH radio, ni kapwuredahn radio kilohertz 1449, nan YouTube, Facebook page, live feed, cable TV channel 22, ong rohng kapw akan me pahn kin alealdi sang kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, minit 38 sipelehlahr kuloak 11 nan sapwellimar V6AH radio station. Eri ia pwehn pil pepous wei nan sapwellimatail program en kamweit. Kitail pahn ketin kamweidkipene, karongepene ngilen kisehn koul kaselel. Sang mwahnakapw Ngilamwahu Kadekkokoul, mwahnakapw pwukelekel, iet ah tungoal koul. Iet, iei Allen Manasa, Mweselida nan Lukepen Kong. Samwsamwe. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaidu kesempwalmar V6H Radio en Pohnpei, me kin ketikihda tungoal ngehi, Kalelaid Kempoake, sang Dolonier Kousapw Doaropwe, Pweinet, Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 56, spelehla kuloak 11 de minit 4 mwohn kuloak 12. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kamweit, iet pakair me kak en oh konehng en sansalehng wehi pokon. Pakair ong wehi pokon, pakair wet wiawidahr sang ni ohpis en kempahn roson mwahu me tepdahr rahnwet, Niare, August 16, pahr 2022. Sapwellimatail wasahn outpatient services, de wasahn tuhwong toahkte oh soumwahu sohte lipilipil, pil ehu eh ritidahng wehi pokon. Kuloak en ritidahn outpatient services ong wehi pokon pahn sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 nin soutik kan, Niehd lel Nialem. A ong irail kan me mie sapwellimarail de arail tungoal appointment ong toahkte, se pil men pwurehng pekimahkki me appointment kan pahn wie kolokolla mahs lao lel ehu ansou me pakair kapw pahn wiawi. Ni ansowohte se pil men katamankihong wehi pokon me emergency room wie langalang ong soumwahu, luhmwuhmw me karuwaru kan awa 24 nan ehu ehu rahn akan oh nan wihk kan koaros. Oh me pahn ketido de patohdo tuhwong tohkte nan outpatient services, emenemen kahlap pahn pwarek mahs tent ieu me patopato likin imwen wini, pwe ren kak patohwan alehdi mahs test en COVID-19 mwohn ar pahn kak ketilong de patohlong nan imwen wini. Ma mie kalelapak de iren keinemwe, a komw kak eker nempehn telephone 320-3805. Pahn patohwan kapwurehiong nempehn telephone 320-3805. Kalahngan en kupwur koaros, ni wahu, sign, Winsner J. David, Director, Department en Health and Social Services, Pohnpei State Government. Announcement to the general public, effective today, August 16, 2022, the Outpatient Division of the Pohnpei State Hospital has reopened for medical services to the general public. Doctor services will be available from 8 a.m. to 5, Mondays through Fridays. For patients with appointments, all doctor appointments will continue to be on hold until further notice, and we truly and sincerely apologize for this inconvenience. Please note that the emergency room is still open for all urgent care matters, 24 hours a day, 7 days a week. And before proceeding to the outpatient division or the emergency room, please stop at the COVID-19 testing site located in the hospital parking lot to obtain a COVID-19 swab test before entering the hospital. We sincerely apologize for the inconvenience and assure the general public that the hospital will be back on its regular daily schedule in very near future. For any inquiries, please do call telephone number 320-3805. And we thank you for your patience and understanding. Signed, Winsner W. David, Director, Pohnpei State Hospital. En kalahngan en kupwuren koaros me ketin peipehiong sapwellimamwail V6AH Radio Ellingen Pohnpei minit 1, pelehlahr kuloak 12 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahl pepehs wei nan sapwellimatail prokram en kamweit. Iet ih mwahnakapw Ngehn Mwahu Kadek Kokoul, kaidehn mwamwahl kempoakepahtail, kempoakepahi Allen Manasa, nan medewen Weit. Sakarada pahn kupwuren pwoudlepen Net, Sounkomour en wehin Net, oh pakair ong tohn wehin Net unsek. Pwehki sapwellimen wehin Net kalohk me mieier oh sakarada wet patohwan kaunopada pwehn kak utungada kalohk me mieier oh kangoangehki tohn wehin Net, ahpw mehlel, kumwail akan me saikinte ketikihda patohwan doken silasil en COVID-19, oh kumwail akan me saikinte kanekehla doken silasil en ketin kupwurmarahrahda, iang ketila patohla doken silasil, de iang ketila patohwan de ale doken silasil en COVID-19, ong wasa me ohpis en kepina oh Pohnpei Task Force koasoanehdi. Wasa pwukat iei me iangahki PICS Gymnasium, Kolonia Dispensary, Public Health. Pwehki nan irair wet e kesempwal, a Net COVID-19 Task Force patohwan kaunopadahr mehn peidait ong kumwail akan me pahn iang ketila nan wasa pwukat. Oh ma komw kupwurki de anahne mehn peidait, a komw kak en eker nempehn delepwohn 320-2951 de 320-4522. Kalahngan oh pakair wet sang Net COVID-19 Task Force, Chairman Salter Blues. Audepen pakair kan me konehng en sansal, pwehki ni 19 en July 2022, Pohnpei State kalohkidahr me mieier COVID-19 case kei me kadirekdahr nan wehin Pohnpei. Oh pwehki e pil sansal me kalohk karuwaru en nan February 2020 ong ohpis en Kepina en wehin Pohnpei, me pid soumwahu en coronavirus de COVID-19, pwehn irehdi parpeseng en soumwahu oh wiepen silehdi de katokehdi parpeseng en soumwahu wet, e wie momour leledo rahnwet. Oh pwehki e pil sansal me ahl en wehin Nett wia wasahn ketilong de ketiei ong imwen wini lap oh private clinic kan me pato nan wehin Nett, oh ele rahn akan me pahn patohdo uhdahn kitail pahn kasik me diren soangen aramas me pahn keid nan wehin Nett pwe ren leledo nan wasahn kesempwal pwukat, uhdahn e konehng mehlel wehin Nett en ketin patehng dahme mieier oh pil kapatahieng iretikitik kei me konehng en kalohk ong tohn wehin Nett. Oh pwehki poahsoan en kosonned en wehin Nett irelaud 9, iretikitik 8 mweidehng District Administrator ah tungoal manaman en kalohkihda me ma mie kahpwal karuwaru oh pwehki e sansal me mieier kalohk sang Kepina de ni ohpis en Kepina, oh mie ire kapatapat me leadership en wehin Nett kupwuren koasoanehdi. Eri iei me kahrehda iren kapatapat me sansal pah, iei me pahn doadoahk sang rahnwet patohla lel ansou ieu me kalohk en ohpis en Kepina pahn sohla doadoahk. Keieu, wasahn pampap oh kamweit kan nan wehin Nett pahn close de ritidi sang wehi pokon me rasehng Nett Point, Nanipil, Kamar, Meitik, Wapin Lenger, oh wasahn pampap teikan nan wehin Nett. Keriau, leadership en wehin Nett pil men pwurehng kawehwehki tohn wehin Nett unsek en nsenohki apwalihada dahme koasoandier sang ohpis en Kepina oh Pohnpei State Task Force ong ni apwalipen perehre soumwahu en COVID-19 me mie, iei met: ale doken silasil en COVID-19, doadoahngki mask de mehn perehre ma komw pahn ketiseli de patoseli nanpwungen aramas, omwiomwki minit 2 ansou koaros, oh dohpeseng en aramas en piht 6 wasa kan koaros nan wehin Nett. Kopien kalohk wet pahn pekedereiong pwoud lepen Nett, Isonahnken en wehin Nett, Speaker en Nett District Legislature, Sounkopwung Lapalap en wehin Nett, oh kaun en kousapw akan en wehin Nett. E koasoandier sang Nett District Administrator, Honorable Daniel Edgar. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, iei met sapwellimahr V6AH Radio Lingan Pohnpei me kin kadkadare tungoal ngehi kaloloi kompoake sang Toronear Kousopw Doaropwopw wehin Nett Pohnpei State FSM ni kilohertz 1449 en kapardahn sapwellimahr atail tungoal AM radio kan. Nan mehn kapehse teikan Pohnpei Public Broadcasting Corporation's Facebook page oh YouTube, Cable TV channel 22. Minit 36 pelehlahr kuloak 12 nan sapwellimahr V6AH radio station. Oh kitail pahn ketin pepehse weite nan sapwellimatail prokram en kamweit, ngilen kisehn koul kaselel kan me pahn peipeiwehng kupwur akan sang sapwellimahr V6AH Radio Lingan Pohnpei. Kohla sperim rong luhio. Eleng nani pai mai ko. Menin pai mas keinin lu. Akam mamaken samsmo. Kohla sperim rong luhio. Eleng nani pai mai ko. Menin pai mas keinin lu. Am mamaken samsmo. Thank you. Kalahngan en kupwuren koaros me kitail iang kapaiduke sapwellimar V6AH Radio lingan Pohnpei. Maing ko, iet rohng kapw me pidada kepin salehd COVID-19 me alahldi sang kempoakroson mwahu en wehin Pohnpei ni August 15, pahr 2022, me ketin de patohwan kesou oh kadirekdahr me re ketin de patohwan alehdi mwesen kepin salehd COVID-19 ni August 15, pahr 2022, me ehk riemen, me ketin de patohwan kapidolong nan imwen wini en wehin Pohnpei ni August 15, pahr 2022, me welimen, oh me kapidoisang nan imwen wini me riemen, sohte me kepin salehdala ni August 15, pahr 2022. Sang ni July 19 leledo August 15, pahr 2022, me ketin de patohwan kesou oh kadirekdahr me re ketin de patohwan alehdi mwesen kepin salehd COVID-19 patpene me 5,620. 5,620. Me pwoula de kepin salehdala leledohr August 15, pahr 2022, me ehk welimen. Oh iet kaweid ong kitail tohn wehi, kitail en kin ketin Keieu, nantihong dehr patehng kapokon kan. Keriau, ketki de patohwan doken silasil en COVID-19 oh ketki de patohwan booster ma kakehr alahl. Kesiluh, kin ni ansou koaros doadoahngki face mask de mehn perehre kan nan kapokon kan oh wasa kan de wasa tohrohr teikan. Kapahieu ketla patohla ni dispensary kan ma komwi kopokop, toai, asi, tumpon, nankepinwar, medek, karakar, sohte inangih konot, sek de mwenge, de sohte kak nedada mehkot nan kil medek oh moang medek. Ketla de patohla imwen wini ongete anahnepen kepin salehd de soumwahu karuwaru kan. Komw kak eker nempen telephone 320-3109. Pahn patohwan kapwurehiong 320-3109 ong kaweid teikan. Oh tohn wehi en kin ketin peipeiong V6AH Radio ni kaperdahn radio kilohertz 1449, oh nan Facebook oh live, Facebook Live, YouTube, cable TV channel 22, ong rohng kapw akan me pahn kin alahldi sang kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwuren koaros. Kitail pahn ketin sapahlih pepehse wei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Iet ih koul Maurlape kin ketihtihki, menlau pwurodo rehi, pwe I ahpw tihwalahr. Okol pwoatet sang AC4. Ke Pil wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pil wiadahr seren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang de keteikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. seli, kid seli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kid seli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kid seli. Saut. Audepen pakair kan me konehng en sansal, pwehki ni 19 en July 2022, Pohnpei State kalohkidahr me mieier COVID-19 case kei me kadirekdahr nan wehin Pohnpei. Oh pwehki e pil sansal me kalohk karuwaru en nan February 2020 ong ohpis en Kepina en wehin Pohnpei, me pid soumwahu en coronavirus de COVID-19, pwehn irehdi parpeseng en soumwahu oh wiepen silehdi de katikedi parpeseng en soumwahu wet, e wie momour leledo rahnwet. Oh pwehki e pil sansal me ahl en wehin Net wia wasahn ketilong de ketiei ong imwen wini lap oh private clinic kan me pato nan wehin Net, oh ele rahn akan me pahn patohdo udahn kitail pahn kasik me diren soangen aramas me pahn keid nan wehin Net pwe ren leledo nan wasahn kesempwal pwukat, udahn e konehng mehlel wehin Net en ketin patehng dahme mieier oh pil kapatahieng iretikitik kei me konehng en kalohk ong tohn wehin Net. Oh pwehki poahsoan en kosonned en wehin Net irelaud 9, iretikitik 8 mweidehng District Administrator ah tungoal manaman en kalohkihda me ma mie kahpwal karuwaru oh pwehki e sansal me mieier kalohk sang Kepina de ni ohpis en Kepina, oh mie ire kapatapat me leadership en wehin Net kupwuren koasoanehdi. Eri iei me kahrehda iren kapatapat me sansal pah, iei me pahn doadoahk sang rahnwet patohla lel ansou ieu me kalohk en ohpis en Kepina pahn sohla doadoahk. Keieu, wasahn pampap oh kamweit kan nan wehin Net pahn close de ritidi sang wehi pokon me rasehng Net Point, Nanpil, Kamar, Meitik, Wapin Lenger, oh wasahn pampap teikan nan wehin Net. Keriau, leadership en wehin Net pil men pwurehng kamwomwehki tohn wehin Net unsek en nsenohki apwalihada dahme koasoandier sang ohpis en Kepina oh Pohnpei State Task Force ong ni epwelpen perehre soumwahu en COVID-19 me mie, iei met: ale doken silasil en COVID-19, doadoahngki mask de mehn perehre ma komw pahn ketseli de patoseli nanpwungen aramas, omwiomwki minit 2 ansou koaros, oh dohpesengen aramas en piht 6 wasa kan koaros nan wehin Net. Kopi en kalohk wet pahn pekedereiong Board Lepen Net, Isonahnken en wehin Net, Speaker en Net District Legislature, Sounkopwung Lapalap en wehin Net, oh kaun en kousapw akan en wehin Net. E koasoandier sang Net District Administrator, Honorable Daniel Edgar. Wehwehde kasalamalam, wekilikilang uhk Ebenezer. I wadekala omwi sounkak oh pein kasawiada. E anahne wet. Oh, kousoan reh. Oh, pwe masak oh irereki, ira me siledi eri wehwehki. Oh, pwe masak oh irereki, ira me siledi eri wehwehki. I wadekala omwi sounkak oh pein kasawiada. E anahne wet. Oh, kousoan reh. Oh, pwe masak oh irereki, ira me siledi eri wehwehki. Kete kasalamalam, wekilikilang uhk Ebenezer. I wadekala omwi sounkak oh pein kasawiada. E anahne wet. Oh, kousoan reh. Oh, Sakarada pahn kupwuren pwoudlepen Net, Sounkomour en wehin Net, oh pakair ong tohn wehin Net unsek. Pwehki sapwellimen wehin Net kalohk me mieier oh sakarada wet patohwan kaunopada pwehn kak utungada kalohk me mieier oh kangoangehki tohn wehin Net, ahpw mehlel, kumwail akan me saikinte ketikihda patohwan doken silasil en COVID-19, oh kumwail akan me saikinte kanekehla doken silasil en ketin kupwurmarahrahda, iang ketila patohla doken silasil, de iang ketila patohwan de ale doken silasil en COVID-19, ong wasa me ohpis en kepina oh Pohnpei Task Force koasoanehdi. Wasa pwukat iei me iangahki PICS Gymnasium, Kolonia Dispensary, Public Health. Pwehki nan irair wet e kesempwal, a Net COVID-19 Task Force patohwan kaunopadahr mehn peidait ong kumwail akan me pahn iang ketila nan wasa pwukat. Oh ma komw kupwurki de anahne mehn peidait, a komw kak en eker nempen delepwohn 320-2951 de 320-4522. Kalahngan oh pakair wet sang Net COVID-19 Task Force, Chairman Salter Blues.